sali yung damulag na anak ko. Nakididi rin oh. Ay napakalaki mo na. Damulag. Nangayayat ka talaga dyan, Ming. Damulag na ate. Oh. Hanap mo pa. Hanap mo didi. Tulog na nga yung tulog na oh. Damulag to oh. Ay damulag oh. Didi pa oh. Basa pa yung mga nga oh. Agad sa gatas pa oh. Ay. Hi. Hello. Hi.